Koilamati Baptist Church Mondulia Longsi ar koi chiklo ni phai kepen ni phai krihniar ni an inkora ke thoma phong ki chok ni hanglongri Baptist Resort Korjang ki jalangame hoi pen youth camp ajaimek mesen lapen ari duklong mesen pen pachun ponlong pamia pot adirikam amondulia tum aphan kachuru pajerpong Koilamati Baptist Church Mondulia Long youth camp ki chingpen ki judani an mesek athepi ki empon lage ahok ke jogwana por Lapeng youth camp ame sek arna malam ki thana tomen lahinlo. Abarim NKB Executive Secretary Reverend Benting Teron Hutton Bible Institute Assistant Teacher Solomon Rong Parlapen NKB Youth Department Dunmepu Philemon Milik atum lame sek jumesen risunim sotum nonakai ahok atowara kimi akichok atowar medam pame thengje phan arna malam pen than paklar pon pamilo. May se kiroka chotum El Shaddai worship team atum ahin pen kilun ke kan pen kachetong duna tumaphan aning parung pon la sohut karbiang long pen nong nam kachethang klong gospel alun sepo Matthew rong piche tong dun si jumesen lun kiluna se ki jume pen parju ponlo Koilamati hawar long ke cheng si amondoli ke Koilamati amondoli henlo ladak pen si along ka prek fellowship la pen mondoli aphai nang bat ponlo Nonaman adona phai ke don trainer kep vet sita non pen phongni an laso mondoli along youth camp ame chak dun longlo laso me ke chak je phan mondoli nimari ame lapen riso korjang ame lapen adon tin anutin tumsita sai kepachun ponlong pameji phan dode sang se pen claim chipaduk ponsi nona phong mesen pen aliralon mesen ke theklong pen Koilamati NKBA mission sub center in charge evangelist Edson Taru ahin penta Koilamati amondolia tumaphan an suri kachuru pipajer pondo lapen halapu youth camp ame kichak atirikam amondoli apastor sing teron lapen kongchun bang second ro teron tumahin penta kadukave kachetong duna mondoli tin pastor penchenlo kapre manpeng gedu korte lapen injiratum lasome kepachun pamija phan pura arnam kardom pen nanga cherabdun lapen ning nangke pathi duna tumaphan anta Ninga klong pen nilitun Koilamati Baptist Church Mondoli pen kachuru pajer ponthu. Alira lon do pikhanya la pen la dar amonduli ke don trainer capvet sitamela tum kam ke claim chipiduk pik ha November cheklo pen non ke chengan ke judan abang so ame ke plengan sitamela tum chipaduk pik pen se abang so me cheng kon long pe melo la pen ki ong du adisonim so tum that arnam panchitong si aning ke chirui tum da lo la pen ning thelo mo phi se tame la bang so risonim so tum alang tum kai chi the pan mesen bo la pen mesen sen speaker la da itum phanong than te kang lo ninga rong par pik lo la pen alang tum la da ke do sek tame ninga rong ki lun ke ro kar chu ben si la da ni tum thek do nong lo la pen ni tum ta chitong lo so la bang so me phan ko son si chakon yima so kamatha do lo si tame itu mondoli atau penting wifi tumla kecap pun dia pani tum diperai polo sini tum adon daong montame ong epikang bong hitame ni tum kapor ipen si bang somai deng dondo si unji mau ne mal bang sulam kama thahu ni tum yang wai pun bong si na phone arna me hedu me pen arnam ti jadun pen la bang somai pani tum me pen Januari tarik ke pen tarik krihnian itumla chak pe pleng long pun melo pen ong dong abang puji tong se anam anong pe long pe melo ni tum ta ti hok lo si anam herde me ko se te la khalo aku son na kera pe thek long ten pot pen ong dong ni tum anam nam he ta me ke than pon long ar pon long lo ka te hon speaker bang thom tum pen se bang so por anam nam ban pi lo Koilamati pen Samson iti carbing long life